Cule keimah konglam tu cu ka von chimh lem ti lai lo i Pathian bia tu ah ka von lut colh te lai i a ruang cu kan caan ngeihmi kha a van tlawm ngai i zahan ka chim bang ah e khapa kha 7 minute gospel thawngṭha chim lengmang mi pa si le anih thawngṭha chim tu minute 7 hrawnghrang lawng si te lai ti ah khan cheukhat nih an rak ruahchan ngai tawite si rua lai te kan ruah le kei hi pulpit ah cun 70 minute hrawng chim ka hmang lai. Atu nazi ka zoh le 70 ti ti bak caan ka nei do ka si ko hi. Bawipa a ṭha, Pathian cungah kaa lawm. Cun nan sin i thawngṭha chim keimah hrimhrim thazaang tampi a thar in kaa lak. A ruang cu Pathian thlarau hi Khrihfabu chungah a ṭam a halmi hna nun ah a cawlcang tuk ti ka hmuh caah khin Bawipa cungah kai lawm tuk. Khuaruahhar in lam an hruai chin te lai timi zumnak ruahchannak ka nei. Cun tuchun i thawngṭha bia Bawipa nih vun a ka cawnpiak mi nih nang na nunnak zongah khuaruahhar in an in thleng ṭhan te lai ti zumnak ruahchannak ka nei. Sile Luke thawngṭha a ngan 17 bulletin zongah khan ai ṭial cang ko i ka zumh i relnak 11nak in relnak 19nak ka ti ka von rel hmasa lai. Cu khawh cun thazaang pe kaa tinhmi Bawipa nih kan nunnak thlen ding in le cun kan sining, kan dihlak i sining vialte hi tawi tein a langhternak hmun a si. Nan sinah thazaang van pek lai maw? Luke thawngṭha a ngan 17 relnak 11 relpi duhmi zong relpi khawh a si i kan von rel ṭi ko lai maw? Jesuh cu Jerusalem khua lei i a kal pah ah khan Samaria le Galilee karlak in a kal. Khua pakhat chungah hin a va lut i cuka ah cun thingmuimi 10 an rak um i cu hna nih cun an rak ton. Lamhlapi khin an dir i, "Jesuh, Bawipa, kan zaangfak tuah," tiah an au. Jesuh nih cun a hmuh hna i, "Va kal u law tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh," tiah a ti hna. An kal pah cun lampi ah cun an thiang. An lak i pakhat cu ka dam cang ti a hngalh tikah khan a rak kir i Pathian kha fakpi in a thangṭhat. Jesuh kehram ah khan vawlei ah a bawk i Jesuh cu a lawmh. Cupa cu Samaria mi a si. Jesuh nih aa thawh i, "An pahra ning in an dam lo maw? Pakua tah khuazei ah dah an si khun? Annih zong an kir in Pathian kha an thangṭhat kho lo maw? Hi ramdang mipa lawng hi maw a ra kho?" tiah a ti. Cun Jesuh nih amah cu a thawh i, "Tho law kal tuah, na zumhnak nih an damter cang," tiah ti. Kan relmi Cathiang cungah Bawipa nih fiannak a thar kan pekpiak ko seh. Ka zawn hi na rel lengmang ve ko lai. Kei zong hmun dang ah khin ka relpi ka chim pah ve ko nain tuchun ahcun phun dang deuh te a thar in thazaang ka van pek lai. Tlangtar phun in ka van ṭialmi cu thlarau a lawmhtertu nun ti le khan ka van chim i thlarau lawmhtertu nun zei bantuk nun dah a si? Tunai kan relmi he lawng hman si loin hmun dang ka dang i Bible caang pawl zong van lak te lai. Cu ah na nunnak hi thlarau a lawmhtertu nun maw na si, asilole thlarau a ngaihchiattertu nun dah na si timi na von fian te ko lai. Sile zeitin lam in dah thlarau kan lawmhter khawh lai, Bawipa kan lawmhter khawh lai timi caan kan ngeihmi chungah kaupi kan ruat ṭi hna lai maw? Nihin ni ah hin zumtu Khrihfa a hleice Laimi nih hin Laiholh ka von holh caah khan Laimi kan dihlak huap von zoh ah hin Laimi cu Pathian biak loin um duh lomi miphun kan si. Khoika kan phan zongah, Malaysia kan phan zongah, Phakan Manshu zongah, Mizoram lei phan zongah minung pali nga te si zongah khin bu kan ser kan ti lai ma cu pali nga te cu i pumh in Pathian thangṭhatnak, Pathian loin um khawh lomi miphun hi kan si lai mi hi kan tuanbia von zoh ah hin a liam ciami kum 20 ihsin nihin ni tiang ah atu hi ka kan phan zongah cuti ṭhiamṭhiam a si. Zarhchiar Pathian kan pum kan hmuhmi chawva chungin cheuhra cheukhat tiah Bawipa kan pek, kan hmuhmi thluachuah chungin Bawipa caah tiah khan mission ram caah, misifa bawmnak caah tiah kan si khawh tawk tein Pathian a lungton kan i zuam i cun a kan pekmi a thiang thlarau lawmhter cu kan hoi i zuam cio ko a lam kip in. Sihmanhsehlaw mi tlawmte lawng nih thlarau an lawmhter taktak. A tam u cu Kawl holh in cun Han Song Tawin aya a phung bantuk men in a biakmi Khrihfa kan tam taw. Bible chungah fiang tein Efesa 4 relnak 30 ah Pathian Thiang Thlarau a ngaih va chiatter hlah tiah nan rel bal ko lai ka zum ko. Pathian Thlarau ngaihchiatter lo dingah Bawipa nih ralring a kan pek. Cunin a langmi cu Pathian Thlarau cu Thiang Thlarau cu ngaihchiat a hmang tiin na von fian ko lai ka zumh bantukin khattelei ah lunglawmh zong a hmang timi a fiang. Pathian Thlarau ngaihchiat a hmang bantukin lawmh zong cu a hmang ve. Pathian Thlarau a ngaih na chiatter ahcun fiangte kan chim khawhmi cu nangmah hrimhrim ngaihchiatnak na hmuh ve te lai. Pathian Thlarau, Thiang Thlarau a lawmhtertu lawnglawng nih a nunnak ah lawmhnak an hmuh ve. Bawipa na lawmhter deuhdeuh ah na nunnak zongah lawmhnak in na khah deuhdeuh ve te lai. Hi kan tuahsermi vialte Pathian kan bia kan thangṭhat, thawhlawm kan pek kan timi vialte hi Pathian lungton dingah le thlarau lawmh si cu mu. Nain na lawmhter taktak khawh lo ahcun thlarau a ngaih na chiatter ahcun nangmah hrimhrim zong ngaihchiatnak na hmuh ve te lai. Thlarau a lawmhtertu kan si le si lo hi nifate kan nunning kan zoh ahhin a lang ko. Minung hi kan chunglei kan ngaihchiat zongah kan min hmai ah a lang, kan thinhun zongah kan min hmai a lang, kan i lawm zongah kan min hmai ah a lang cu. Pathian a lawmhtertu nun na si le si lo hi von zoh ahhin theih pah an si ko cu. A ruang cu Laimi a tam deuh hi chunglei ah a zawmi deuh lawng te kan rak si. Mi kip ka ti duhnak si lo. A dammi zong an um ve ko nain a tam deuh cu a zawmi deuh lawng te an si. Nun hrimhrim ah aa theih. Zeiruangah dah nai lawmhnak lawmhnak tling zeiruangah dah na nei khawh lo. Thlarau pei a ngaih na chiatter cu. Ko ka nau, ka chim lengmang bantuk in cawnpiaknak chung zongah tangka ka nei ruangah kai lawmh rua lai ti ruat lai ci. Tangka na nei ko, hnipuan dawhdawh te na hruk ko, inn ṭha ṭha na um ko, na duhmi ei le din thawthaw na ei ko nain na nunnak ah nai lawmh tak le tak lo na hngalh ko hi. Pumpak pakhat cio in teti in khanter sehlaw na ngaihchiat pimi le na problem hi chim awk na nei cio dih ko la ka zum ko. Nihin chun ah buainak ka nei lo timi kut thlir u ti ah ahohmanh kan kut kan thlin ngam lai lo. Kan buaipi mi ai dang dih i cu buainak ruangah na nunnak ah nun rocarnak lunglawmhnak a um lem ti lo cheukhat cu. Cheukhat cu mah ruangah pei anmah le anmah hmanh kha thah ding mah le mah i thah ding in lungthin hna rak chuaknak si cu. Cheukhat cu mah ruangah pei nu le va ṭhen duhnak thinlung te rak chuaknak si cu. Zei ruangah dah? Thlarau a ngaih nan chiatter caah si cu. Thlarau a ngaih chiattermi minung zeitik hmanh ah ai lawm bal lo. Dollar nih lawmnak tah kan pe kho lo. Thilri nih lawmnak tah kan pe kho lo. Kan pawngkam ummi hna nih lawmnak tah kan pe kho lo. Lawmnak taktak cu Pathian thlarau lawnglawng nih a kan pek khawh. Hallelujah! Cu Pathian thlarau lawmhter zia thiammi nun ngeih a herh ee. Tuna kan relmi ah khan thingmui zawtnak a ngeimi pahra si tiah khan kan hmuh. Thingmui zawtnak nan hmuh bal maw? Thingmui zawtnak a neimi nan um maw kut thlir hmanh nan hmuh bal lem lo ti. Bible ah cun nan rel lengmang ko lai ka zumh ko. Shan ram ah ka pa hi ralkap a si caah khin Shan ram i rak chuakmi ka si, Kawl ka rak ṭhangmi ka si i atu ka holhmi Lai holh zong hi 2007 US ka phan hnu lawng ah cawn chawmmi holh ka si. Kawl holh hi kai ziak cemmi a si. Shan ram ka um lio ah thingmui zawtnak a neimi pawl ka rak hmuh bal ka ti duhnak thingmui zawtnak ah phun hnih um. A romi le a hringmi an a su ne chauh Kawl holh in cun a carmi le a hringmi ko ruang ka theih te Lai holh in a romi cu a carmi cu aa ning deuh, a su Makha cu hnai bantuk kan vun an vun khi tisa nih a von kangh i hnai a rak puar i fihnung ngai bantuk bi khin kha bantuk a um. Cun mah rungrul ning khan a ruh pawl an ruh pawl kha a ei, an kulh pawl zong kha a bul dih. Cheukhat cu mah thingmui zawnnak kha an men i khi langh lo ding ah khan an i thuhpi ka ti lai cu. Cu zong cu a ngah hlei lo, mah an menmi a hnai pawl le thisen bantuk a ti pawl rak chuak tikah um tuk i tho pawl nih khan a rak fuh hna i thingmui zawnnak a neimi pawl hi khua ah um awk a ṭha lo. Khualeng ah khan an um. Christian ram kan umnak khua zongah khan cun Bible chung zongah Pathian nih kha bantuk zawnnak a neimi cu khi khua chungah umter a ngah lo i leng ah khan an umter tawn i thingmui zawnnak a neimi popo cu mi nih an theih cang ahcun Bible chan lio ka ti bia si, biakam hlun ah siseh, amah Jesuh chan Jesuh chan zongah khua chungah um a ngah lo. An theih si ahcun lung thilak in cheh khawh a si. Nawlbia ning ahcun fihnung tukmi zawnnak a si. Cucaah cu zawnnak a neimi hna cu an zawnnak kha mi nih a kan theih sual lai ti an phan i fihnung a simi an zawtnak cu an i thuhpi tawn. Cheukhat thingmui zawtnak a neimi pawl. Bible chungah cun ralbawi Naaman timi pa zawtnak a nei ti nan rel bal ko lai ka zumh ko. Ani zong ani kha Syria ralkap a si ka ti duh na maw? Zawtnak hi fihnung tukmi zawtnak a si i cun mi kar ah chuahpi ngam zong a si lo, hawi kar ah khan. Cucaah an i thuhpi tawn. Cu zawtnak a neimi pawl an i lawm bal ve lo. Ka ruat, ka ruat i kannih zong kan lungput taktak hi kan i thuhpi hi na hngalh maw? Fihnung tukmi kan lungput taktak hi thuhpi naa thuhpi ve hi. Zeitluk tiang nai thuhpi timi hi na sining taktak taktak hi na nupi na pasal aa naih tukmi minung man na chimh ngam lo salo maw? Nan chimh ngam lo cu na sining taktak kha. Cucaah pe mah sining kha thupi tuk ruangah, fihnung tuk ti theih ruangah pe i thupi i thupi, mirang pawl nih privacy life tiah khan thupi deuh deuh, thupi deuh deuh ah cu ni zeidah a cang nan thei maw? Thlarau lei ah hin khapatu kan sining tak kan thupi deuh deuh ahcun Bawipa hin naa hlah deuh deuh te lai. Genesis chung i Adam le Eve sualnak an tuah hnu ah khan thingkung hnu te an i phenh i an i thup. Bawipa nin Adam, Adam, khoika ah na um tiah khan a taktak ahcun ningzah ding a si lo, ṭih ding a si lo, i thup ding a si lo cu. Taklong in kan um caah kan ning a zak an ti, an i thup. Atu thlarau ram ah hin minung tampi pakhat khat hnu ah aa thupmi deuh lawng te kan si dih. Adam ningzah ding a si lomi kha an ning a zak cang. Ṭih lo dingmi Pathian kha a ṭih cang. Ningzah awk a si lomi kha a zahpi i ningzak awk taktak a simi tu a a thupmi tu kha rak zahpi ti lo cu. Zei ruangah? Sualnak ruangah a si. Minung tam tak Khrihfa tampi zong Pathian thangṭhat hi ningzak ning a si lo. Pathian hmai ah kal hlan i ningzak ning a si lo. Bawipa kong chim i ningzah ding a si lo. Nain Pathian lei thlarau lei kal hlan tu kha kan ning a zak cang. Ningzah lo dingmi sualnak tuahtu kha kan zahpi ti lo cu. Zak lo dingmi kan zak i zah dingmi kan zah ti lo a ṭih lo dingmi kha kan ṭih cang i ṭih ding taktak tu cu kan ṭih hoi ti lo. Zeidah a si? Ṭih dingmi taktak cu Pathian a si cu. Nihin ah Khrihfa tampi, Laimi tampi nih Pathian kan ṭih ti lo. Ko ka nau, ka cawnpiakmi crusade chung ka chimh lengmang bantukin Pathian biak timi le Pathian bochan timi ai khat lo. Pathian bia, Pathian kan bia timi le Pathian a nawl kan ngai timi zong ai khat lo. Cu ve bantukin Pathian bia kan biak timi le Pathian kan ṭih timi zong ai khat lo. Zumtu Laimi Khrihfa tamtak sualnak siarem te an tuah ngamnak a ruang cu Pathian na ṭih lo caah a si. Pathian cang ahcun siarem te na tuah ngam ti lai lo. A thli thup te zongin na tuah ngam ti lai lo. Ṭih dingmi Pathian tu kha ṭih ti loin ṭih hnga lo dingmi thil dang tu kan ṭih cang. Sifak dingah kan ṭih, zawt dingah kan ṭih, si lo maw? Mi nih a kan theih sual lai tiah kan ṭih, a phunphun a si lo le si lo kan ṭih cang na a ruang cu sualnak Adam le Eve nih a rak tuah bantukin nannih zong kha ve bantukin sualnak ruangah ningzak dingmi ningzah ti loin zah hngalh ti loin ningzah kan tuah i ṭih dingmi Pathian tu ṭih ti bak loin thil dang tu kan ṭih cang i a donghnak ah cun Adam nih thingkung phen ah ai thup bantuk tein kannih cio zong Pathian hmai ah chuah ngam ti loin cheukhat cu biaknak hnu ah ai thup cang. Laimi kong lawng ka chim lo hika zawn ah. Hindu biaknak, Muslim biaknak kan ti lai maw? Buddha biaknak, biaknak hnu ah aa thupmi minung an tampi. Religion hnu ah ai thupmi. Adam ning thingkung hnu ah ai thup bantuk tein cheukhat cu bu hnu ah khan bu kha a phenhter i a hnu ah ai thup i Pathian he ai tong kho ti lo. Zei bantuk hnu ah dah nai thup ve timi hi nangmah te von i ruat law. Cun fihnung tukmi na thingmui zawtnak na chunglei ah nai thuhpinak zeitluk dah a rau cang. Ko ka nau ruahnak cheu kan duhmi cu zei bantuk fihnungmi zawtnak le fahnak le sualnak sihmanhsehlaw Pathian nih a thianhter khawh lomi zeihmanh a um lo. Cucu thawngṭha taktak a si. Hallelujah! Mi nih a kan theih sual lai ti na ṭih tukmi vialte, na sining vialte, na lungput taktak kha Bawipa nih a hngalh dih ko. Na chim hlau zongah khan, na thupi zongah an theih ṭhiamṭhiam. Pathian nih damter an duh caah pei an kawl lengmang nak a si cu. Hallelujah! Na thup chung cu na dam bal lai lo. Thupi lo te ningzah lo tein Bawipa ka damter ko tiah au a tak te damna an pek te lai. Nihin chun ah langhter ka duh cemmi cu thlarau a lawmhtertu nun hi zei bantuk dah a si, aho dah a si timi ah na von fiannak ding caah Pathian a bochanmi pawl cu thlarau an lawmhter. Pathian bochan nun na nei lo ahcun thlarau na lawmhter kho bal lai lo. Sile Pathian kan i bochan le chan lo hngalh khawhnak lam von ruah ṭhan ta usih. Pathian kan bochan taktak timi hi zei bantuk nun dah a si? Na bochan taktak ahcun bawmh hal loin na um kho bal lai lo. Tunai ah fihnung tukmi thingmui zawtnak a ngeimi hna nih khin Jesuh Khrih an bochan tuk. Jesuh nih a kan damter khawh lai ti an zumh ruangah pe an au bak ko. Bawipa kan zaangfak tuah, kan thianter tuah, kan damter tuah tiah an au. Hiti ka van chim lai. Pathian a bochanmi hna cu an tonmi buainak le harnak kha Pathian sinah an rak chuahpi. Midang tu zoh lo Jesuh hrimhrim kha Gethsemane dum chungah ka pa ti a thlan le thisen luang in thla a cam. A si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak ko keimah duhning bang si hlah seh tiah voi zeizat ah thla cam kha voi thum. Ai khat bakmi konglam kha Jesuh nih atu le atu a nolh ṭhan i ka pa a si khawh ahcun ka ṭhial piak ko a hal ṭhan. Ka langhter duhmi cu na tonmi, na harsatnak, na buaipimi, na tei khawh lomi, fihnung tuk a simi na chunglei zawnnak vialte hi Pathian sinah na chuahpi lo ahcun Pathian na bochan lo tinak si. Khana phone ka chim rih si ahcun thlacam nun a nei lomi cu Pathian a bochan lomi pawl an si. Ko ka nau, kan Pathian nih liante kan celpimi si lo. Kan Pathian nih hin ṭaun aya in zohdawhnak men i biakinn chung i na rak ṭhutmi nun kha an zoh lo. Pathian an zohmi cu na thinlung taktak kha an zohmi a si. Pathian na hlen kho bal lai lo. Pathian hmai ah nai titir kho lai lo. Na hawi hmai ah, na Khrihfabu hmai ah cun nai titir khawh te ko lai nain Pathian hmai ah cun nai titir kho bal lai lo. Cucaah thupi duh hlah, nangmah damnak si lai. Hallelujah! Na zawnnak kha thupi duh hlah, na sining kha Bawipa hmai ah thupi duh hlah. Bawipa ka zaangfak law ka bawm ko tiah au ve cio hna usih. A takin damnak na hmuh te lai. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Thingmui zawnnak a neimi hna nih an au bantukin kannih zong au ve hna usih. Nifatin ten au hna usih. Nifatin te hal hna usih. Nifatin te Bawipa sinah bawmh hal in kal hna usih. Zingka na thawh le cangka in na zoh hnga dingmi, na chawnh hnga dingmi cu na Pathian kha a si. Na nupi a si lo, na phone a si lo, Bawipa a si cu. Na ngaihchiatpimi Bawipa sinah chim. Na thinphanmi, na buaipimi, na harnak Bawipa sinah chim peng. Khuaruahhar in thiannak damnak an pek te lai. Na pastor pa na chimh ruangah na pastor pa nih damnak an pek kho taktak lo. Jesuh lawnglawng a si lai. Cucaah tuchun ai ka zawn te ah zei bantuk fihnung a simi ṭhatlonak naa thuhpimi a um. Nangmah te ṭha te ruat ṭhan. Bawipa nih damter an duh ko ee. Bawipa nih damter an duh ko. Thuhpi hrimhrim hlah tiah nolh ṭhan ka duh. Na pawng ummi kha kei ah keimah ai von ka ṭhangh piak law a liang te kha von nam pah law Bawipa nih damter an duh tuk ee thuhpi ti hlah tiah von ka ṭhangh piak ta. Bawipa nih damter an duh ko ee thupi ti hlah tiah von ka ṭhangh piak ta maw? Le bia ngaih a nuam tuk nak ah khan thlacam i maw ka bawmh i tim lai ci. A nga lo kan ṭhangh peng ko lai. Makha zia pawl kha thlen hau pah cang cu. Siarem tuk in kan hei ṭhut nak ah le ngaih a nuam tuk nak ah thlacam bawmh i tim rih hlah. Von chimh ta na pawng ummi kha atu hi thlacam caan si lo tiah von ka chimh piak ta. Na ka hmu cang ma? Ah, na mit kha chin maw? Cuti lo ah cu zeidah kan chimh timi kha na van tlaih kho lem sual lai lo. Alright, kan pe ṭhan te lai. Khuaruahhar bak in Jesuh Khrih lawng nih hin dam khawh timi thingmui zawn mi an theih caah pe an au i Bawipa sinah an fuh. Mah tikah Jesuh nih zumhnak timi tawite kan van langhter lai hika zawn nih an tuahsernak ah Jesuh nih kha va kal law tlangbawi hna nih rak zoh hna seh a ti. Tlangbawi hna nih rak zoh hna seh timi cu tlangbawi cu khoika dah um, biakinn ah um, biakinn cu khoika dah um, khua chungah kha um. Biadang ka chim si ahcun khua chungah zawnnak damter loin an kal an luh si ahcun khua chung ummi hna nih lung in an rak cheh khawh timi hi an theih ko. Sihmanhsehlaw Jesuh chimmi bia kha an theih tikah an zumh i zumhnak in an kal hlan tikah damnak an hmuh. An kal pah ahcun an thiang ti kan hmuh. Hallelujah! Kan nung zan zongah ka chim ko. Pathian zeitik caan hmanh ah thluachuahnak hmasa a bia a pek hmasa. Abraham na pa le na ram na miphun in chuahtak a ti. Miphun ngan kan ser lai, thluachuah kan pek lai ti tikah thluachuahnak a pek hmasa lo. Abraham Pathian bia a zumh i a kal hlan tikah khan khuaruahhar thluachuahnak a hmu. Moses kan umpi lai, kal Egypt ram ah ka miphun hna chanchuahtu ah kan hmang lai, khuaruahhar kan umpi lai tiah a el lengmang ko Moses nih. A donghnak ah cun elo Bawipa a ti i Pathian bia a cohlan i Egypt ram ah a kal i nikhat hnu nikhat, thlakhat hnu thlakhat Moses nun kan zoh tikah a kal hlan pah ah Pathian ṭhawnnak cu kan hmuh. Pathian ṭhawnnak a nunnak ah a lang timi kan hmuh. Hallelujah. Cu ve bantuk in Peter ngatlaitu in mitlaitu ah kan ser lai tiah Jesuh nih a auh. Mah tikah Jesuh auhnak aw Peter nih a theih tikah Jesuh hnu a zulh tikah a kal pah ahcun nikhat hnu nikhat Pathian kutcak ṭhawnnak a nunnak ah a lang timi kan hmu. Kei zong Pathian dawtnak ka theih ka a hmai kum ah Bawipa nih ka fa ka hnu rak zulh. Ka miphun ka dawtmi na miphun hawi na keimah ka timi si maw? Vialte ṭhangphawtu dingah kan hmang lai tiah Bawipa nih a ka ti. Makha lio ah Bible sianginn ka kai rih lo. Bible zong ka rel dih rih lo. Pakhat hnih te lawng ka rel rih. Bawipa, Laiholh ka thiam lo ka ti. Zeitin ah Laimi cu ka ṭhangter khawh lai ka ti. Bawipa, na bia hi ka pemh lo, siang ka kai rih lo. Zeitin ah men na bia cu ka hngalh khawh lai tiah. Ka fa, ka bia ngai law rak ka zulh ko. Kal ko, kal tiah Bawipa nih a ka fial. Cu ni sin thawk in ei law Bawipa tiah Pathian auhnak aw cu ka cohlan i ka kal hlan. Atu ka kal hlan na hi kum sarih, kum riatnak lawng sarih. Hi kum riat chung ka kal hlan pah ah Pathian kutcak ṭhawnnak khuaruahhar ka hmuh cang. Hihi a donghnak si rih lo, a hram thawk lawng si rih. Hi nak zong in a lang rih ko lai ti ka zumh ko. Ka langhter duh cemmi cu Pathian in an chawnh tikah, Pathian in na nun an auh tikah ṭhawnnak an pek hmasa lai lo, rumnak an pek hmasa lai lo, thluachuahnak an pek hmasa lai lo. A pek dingmi cu a bia kha a si. A bia kha na theimi Pathian bia, Bawipa aw na theimi kha zumhnak in tlaih law na kal hlan si ahcun na kal pah ah ṭhawnak na hmuh lai, thluachuah na hmuh lai. Hallelujah! Sihmanhsehlaw nihin ni ah zumtu tampi cu kal hlan kan ngap lo. A fawimi lam lawng kha zulh kan duh. A fawimi lam lawng a zulh duhmi cu an nunnak chungah a ngah lo. Cucaah thazaang pek kan duh. Bawipa nih a kan khinhmi rian hi ai dang cio ko lai. Bawipa nih a kan pek hman a kan tinh ning hi ai dang cio ko lai. Na ai khahmi cu zumnak in na kal hlan lawnglawng ah Pathian kutcak ṭhawn ah na hmuh lai timi hi kan chimh ngammi hi a si. Hallelujah! Cucu zumnak in a kal hlanmi an pahra ning tein an kal pah ahcun damnak an hmu. Bawipa min thangṭhat ko seh. Na kal hlan pah ah damnak na hmuh lai. Na nunnak ah ṭhawnnak a lang lai. Ka lawm. Ka khuaruahharmi cu Jesuh nih nan dam tikah ra kir ṭhan tiah a ti bak maw? An pahra ning tein an thin dih, an dam. An lakah pakhat pa cu e ka thiang cang ti a theih i a ra kir ṭhang i aw thangpi in Pathian kha a thangṭhat i Jesuh kehram ah a bok i Jesuh cu a lawmh ti kha kan hmuh. Jesuh nih a hal cang, ziah a dang pahra teh an thian lo maw? A dang pahra teh rak kir in lawmhnak bia an chimh khawh lo maw? Hi pa lawng hi maw tiah a hal cang. Cu bia hi ka nunnak ah ka mitthli a ka tlaktertu bia a si. Nu le pa u le nau, nihin ni ah hin tuna i thingmui zawnnak a neimi pahra nih an comi thluachuah ai khat bak maw? An pahra ning tein a thiang ti kan hmuh. Pathian nih a thleidan lo cuka zawn ah cun an dihlak in thluachuah i khat bak tein a pek. Atu nihin ni ah kannih zong Bawipa nih kan dihlak in thluachuah a kan pek ko. Khamnak zong kan dihlak a kan pek. Simple te ka van chimh lai. Zungzal nunnak an pek Pathian nih. Kei zong a ka pek, nang zong an pek ko. Mi kip a kan pek. Umnak an pek, inn an pek salo maw? Family an pek. Na duh herh tik poah hman khawhnak chawva hmu khawhnak an pek. Rianṭuan khawhnak ngandamnak an pek. Nunnak an pek, taksa pum an pek. Ei le din hnipuan dawhdawh ei le din thawthaw an pek. Rumnak zong an pek. Cucaah pei US kan phan cang. Hallelujah. Ramdang ummi cu van chia ta phot usih. Hika US i tuchun a rak i pummi nangmah le keimah dirhmun kan sining kan comi thluachuah hi a buak tlak kan ti lai maw huap in von zoh ahcun kan i khat pah ko cu. Dollar kan ei, nan ei. Inn kan nei, nan nei. Tilum tikir aircon salo maw? Hi vialte kan comi hi thluachuah hi ai khah dih ko. Pum zong Pathian kan thangṭhat ning zong kan relmi Bible zong Pathian bia kan theihmi zong ai khat pa dih ko. Bawipa nih thluachuah i ruang te a kan pek dih ko. Atu ah co na duhmi vialte hi na co cang. Thingmui zawnnak a ngeimi pahra nih an duhmi an co hnu ah pakua tu cu lawmhnak bia chim ding an theih bak lo khah. Jesuh nih rak kir ṭhan a ti lo. Sihmanhsehlaw cu lakah pakhat tu cu Bawipa thawngin ka duhmi ka co cang, ka thian cang, ka dam cang tiah a theih i a rak kir i Jesuh kehram ah a bawk i Jesuh a lawmh i Pathian a thangṭhat. A phi a um cia ka um. Kha cu pahra lakah pakua cungah maw Bawipa aa lawm, pakhat cungah timi cu hal hau lo tein hngalh ko lai ka zum ko. Bawipa nih pakua cungah aa lawmh lo, a rak kirmi pakhat cungah aa lawm. Hallelujah! Cu pakhat pa cu nangmah si hram ko seh. Midang nih kir duh lo hmanh sehlaw nang le kei cu Pathian lei ah kan mer ṭhan lai. Hallelujah! Na pawng ummi ka van ṭhangh ṭhan law na kir huam lo zongah kei cu Bawipa lei ka kir cang lai van ti ta. Na kir huam lo zongah kei cu Bawipa lei ah kir cang lai ti. Sihmanhsehlaw mi nih an thangṭhat duh lo zongah a poi lo, nang le kei kan thangṭhat hna lai. Mi nih sumpa an pek duh lo zongah a poi lo, nang le kei sumpa kan pek hna lai. Hallelujah! Mi nih an lawmh duh lo zongah a poi lo, nang le kei cu kan lawmh peng rih lai. Mi nih cun vawlei thilri rumnak fimnak an tlaihchan zongah a poi lo, nang le kei cu Bawipa kan tlaihchan lai. Bawipa a tlaihchanmi, Bawipa a lawmhmi nun ah Bawipa zong a lawm ve. Pathian na lawmhter i Thiang Thlarau na lawmhter ahcun nangmah hrimhrim lawmhnak na hmuh lai. Nangmah hrimhrim damnak na hmuh lai. Lawmhnak na hmuh i chunglei damnak na hmuh cang ahcun na pawng ummi na nupi zong a dam lai. Na vapa zong a dam lai. Na fale zong an dam lai. Hallelujah. Pathian a lawmhtertu nun ah lawmhnak taktak anmah hrimhrim an co. Lawmhnak tak co na duh ahcun Pathian tu Bawipa tu lawmh ko. Thiang Thlarau lunglawmhter ah i zuam. Laimi hi ka ruat ka ruat ahhin ka ngaihchia tuk i ka lung a fah ngaimi zong hi tluk thluachuah kan co hmanh ah bodah hman tluk lomi Khrihfa kan tampi. Zeitluk thluachuah kan co timi tlawmpal ah kan sining ai kha pahmi mission ka va ṭuan lio i hmanthlak te von hmuh ka von in zohpiak te lai. Kawlram ah ka tlung. Kum chiar ten 16, 17, 18, 19 ka tlung i thla thum li cu ka rau pah tawn ko. Zinglei laphak di din ah ka kal ah hin ka hmuh tawnmi cu Buddha biaknak Buddha bata chung i a ummi pawl an thei ko i phungci pawl nih khin sungkhan de an ti an rak chuak hna i mah phungci pawl an ra tikah sumpi re an ti an chumhmi buh hmeh te pawl kha an pek cu mu an phungci pa kha an pek i mah kha cu kan theih cia zei ma khuaruahhar si lo ka khuaruahhar mi cu cu bantuk in an pek hnu ah Kawl lei lam cu nan theih ko cu leikhu le lunglawng te si cu motor lam kam ah motorcycle vu a kal ah cun leikhu a chuak leikhu thase lung lakah an kadan an phanah an phoih i an Pathian upat peknak ah lamkam ah an khup an i bil i ta duh ta duh an ti an i patak ning van zoh hmanh maw lamkam ah lung lakah leikhu lakah a finom tukmi hmun ah an khup an i bil i an biaknak an Pathian upat an pek. Kawlmi kip deuh in an si, Buddha kip deuh in hi. Kannih cu a thianghlim tukmi carpet cung hmanh ah khupbil kan huam lo. Hi tluk in a kan cawisanmi Pathian thluachuah a kan pekmi lungton ding ah kan zuam lo. Zan ah kan chimh bantukin Mirang pa lungton ding ah hehchet tiah kan i zuam. Mirum pawl lungton ding ah, winci pawl lungton ding ah hehchet tiah kan i zuam ngam. Winci hmai ah cun a phunphun in lam zong kan sian i kan hnipuan, kan ei le din, kan caan, kan thazaang kan sian i Bawipa ca cun zeihmanh kan sian lem ti lo ai. Minung lungton cu kan i zuam khawh nain Pathian lungton ding cu kan i zuam ti lomi ngaihchia taktak kan si Khrihfa. Bawipa nih na thlarau mi on piak ko seh. Cucaah pei thluachuah tlawmte an pekmi hmanh ah ai lawmh lo ruangah pei thlarau a ngaih na chiatter caah pei nihin ni ah na chungkhar na nunnak ah lawmhnak a um lonak hi Bawipa nih fiannak in pek ko seh. Nu le pa, u le nau, thlarau a lawmhtertu nun lawnglawng hi kan nun ah damnak, lawmhnak kan hmuh taktak te lai. Zei bantuk minung dah thlarau an lawmhter ti ahcun number one ka chim cia bangah Pathian a bochanmi lawnglawng hi thlarau a lawmhtertu hi an si. Sile Pathian bochan timi hi zei bantuk nun set dah a si? Simple te ka chim si ahcun kan tonmi harnak le buainak, kan ngaihchiatnak pawl ah khan amah Pathian sinah chimh pengmi nun a neimi pawl kha Pathian a bochanmi an si cu. Biadang ka chim si ahcun Pathian la Pathian dah Pathian tel lo ahcun ka si kho lo tiah a fian i Bawipa sinah a chawnh lengmangmi thlacam nun a neimi pawl kha Pathian bochanmi pawl hi an si. Na buainak hi Bawipa sinah nifatin tein na chim maw chim lo, thla na cam maw cam lo timi zohnak nih hin Pathian a bochanmi na si le si lo hngalh khawh na si. Cun pahnihnak Pathian bochan le chanlo kan hngalh khawhnak cu nifa tinte Pathian bia in na kal hlan maw timi, Pathian bia na rel maw timi khi Pathian bochan nun na nei le nei lo a langhnak pahnihnak si cu. Bawipa nih na lungthin dihlak in Pathian i bochan phungthluk bia pathum panga mah min hmu ah a fimmi ah va si hlah law na fimnak kha i bochan hlah i rinh hlah ti Pathian tu i bochan ti. Cucaah Pathian bochan le chan lo hngalh khawhnak lam pahnihnak cu nifa tein Bible kan rel maw rel lo timi nih a theih cang. Phundang ka van chim si ahcun Bible na rel lo ahcun ti zeidah na lawhter ka lawhter ti ahcun Bawipa tuchun cu nangmah kan in herh lo keimah tein ka tuaktan khawh ko keimah tein ka phisin khawh ko nangmah kan herh lo ti bak kha na ka in na chim lo nain kha sullam kha lang. Cucaah hiti ka van chim lai. Pathian na bochan lo ahcun zei bantuk rian Khrihfabu zongah siseh mission ministry zei bantuk in nai zuam len zongah Pathian tel loin na tuah sermi na tuah sermi cu a sau a ngu bal lai lo. Teinak taktak thluachuahnak taktak cu amah Pathian sin lawng ah khan a um. Pathian tel lo ahcun rawkralnak lawngte a si te lai. Cucaah kannih kan herhmi cu na innchungkhar nih na herh cemmi, nan Khrihfabu nih nan herh cemmi cu amah Pathian kha a si. Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Hallelujah! Pathian ṭhawnnak kan number one a si. Pathian nih thluachuah a kan pek lawngah a takin kan nunnak chungah khin teinak kan hmuh te lai. Pathian bochan loin maw kal lai ce? Ka chim lengmang mi bia ka char ṭhan lai. Laimi ca i ka miphun hawi hna ca ka thin a phan cemmi thil pahnih cu pakhatnak piangthar taktak ṭung loin a piangtharmi bantukin i umter i thih le cangka hell tlak colh dingmi kan phan piakmi a si. Chuahka in thih ni tiang zarhchiat i pum ṭung, cheuhra cheuka le pek peng ṭung, hla zong na sak peng ṭung i thi le cang a hel tlak colh. Mah le mah cu nun lio ah piangthar bantuk ten hoi i um tur i mah le mah i hlen i i ti tir in ṭihnung takmi nun a si. I hlen lai ci nangmah le nangmah i ti tir lai ci. Pahnihnak, Pathian rian kan ṭuan kan ti i Bawipa kan thangṭhat kan ti i Jesuh Khrih lawmh kan timh i sihmanhsehlaw Pathian rian hi Pathian tel lo in a ṭuanmi nan si sual lai ti ka phan tuk. Pathian rian hi amah Pathian thlarau ṭhawnnak in ṭuan dingah Bawipa nih a kan fialmi a si. Thlarau tel lo in thawngṭha chim khawh a si ko ee. Thlarau tel loin pastor rian ṭuan khawh a si ko ee. Thlarau tel loin Khrihfabu hruai khawh a si ko. Thlarau tel loin kanmah le department le ministry cio tlaih khawh a si. Thlarau tel loin ministry zong tuah khawh a si. Nain thlarau tel le tel lo cu ai dang tuk. Cucaah pei thawngṭha chimh ciuciu ah hin ai dannak a ruang cu Pathian thlarau umpinak le umpi lonak si cu. Hlasak ciuciu ah, music tum ciuciu ah, worship hruai ciuciu ah, ministry ciuciu ah, thawngṭha chimh ciuciu ah an i dang tuk. Na pawng um ka voi khat te van ka ṭhangh piak ṭhan. A ciuciu aa khah bal lo van ti ta. A ciuciu a khat lo van kan ti piak ta. Si lo maw? Pathian thlarau ṭhawnnak a neimi le Pathian thlarau thawng in a ṭuanmi cu a nunnak ah Bawipa a lawmh caah khan Bawipa Thiang Thlarau a lawmhter khawh caah cu nu cu pa nun hrimhrim ah lawmhnak in a khah i Pathian sunparnak Thiang Thlarau nih a nunnak hmangin a langhter. Hallelujah! Cu nun ngeih ding a herh ee. Sile thlacam nun tiah tunai ka van langhtermi ah a tawi zong tein zeitin in dah thlacam nun kan neih khawh lai timi thlacam nun ah phun hnih a um. Phunkhatnak cu caan pek in thlacam kha a si. Kanmah le camnak caan ti khan van lak i khup van bil i thlacam kha cucu phunkhat a si. A dang phunkhat thlacam nun tu cu caan pek in kha bantuk room chungah maw thlacam caan thengte ah khan si loin Bible chungah chim bantuk dong cah loin thlacam u, a zungzal in thlacam u ti tikah a zungzal in thla ziah rianṭuan pe a hau cu, rawl chumh pe a hau cu, zeitin a zungzal pi cu rianṭuan lo cu thla kan cam khawh lai ti le minung thluak zong in tuak sual a fawi te. A phun hnihnak thlacam nun cu dong cat loin Bawipa he i chawnh pengmi kha a si. Bawipa, biakinn ka kal cang lai, meeting ka kal cang lai maw Bawipa tiah na hawinu na hawipa na chawnh bantuk khan Pathian sinah khan chimh pengmi kha a phun hnihnak thlacam nun hi a si cu. Rawl chumh lio zongah chawnh khawh a si. Atu hi nangmah le nangmah nai chawnh peng hi na theih maw? Na thinlung chung ka ti bia a si. Na seikui in ka ti lai maw? Khua na ruatmi ka ti lai maw? Khakha mah le mah i chawnh si cu maw? Nangmah le nangmah nai chawnh pengnak sa in Pathian tu chawnh deuh deuh lai. Zeitluk in Pathian kan bochan lo timi hi a lanhnak a langhnak tati pakhat cu na tlaihchan tukmi na best friend te ko seh, na chungkhar cingru lakah pakhat khat na ngaihchiatnak zong na chim pah lengmang, na lunglawmhnak zong na chim pah lengmang cu na hawikom na chungkhar tluk hmanh i na hawi sin i na chimmi tluk hmanh Pathian na chimh lo hi Culo maw? Nan hawi le nan family nan khansa chiat na chimmi na hawi sin i na chim tluk hmanh i Pathian sinah na chim bal lo. Cu nih a langmi cu nan bochan lo tinak ve si cu. Na hawi tluk hmanh Pathian na tlaihchan lo ti a lang cu. Cucaah tuchun ihsin thawk in zeizong vialte cungah amah chon cang hna usih. Hallelujah! Mah ruangah pe phungthlu bia pathum panga paruk chung a chimmi cu na kalnak kip ah amah cu hngalh law a ti. Na kalnak kip ah a ti caah kalnak kip cu maw bazar nan kal zong tel toi zong a chim ahcun zungput in na kal zongah ai tel ṭhiamṭhiam ko. Ti kholh lio zongah Pathian chawnh khawh a si. Rawl chumh lio zongah Pathian chawnh khawh a si. Motor mawk lio zongah Pathian chawnh khawh a si. A donghnak ciam restaurant ṭhutbu zongah Pathian chawnh khawh ṭhiamṭhiam si. Kei cu ka chawnh ko. Ah, Bawipa mizan ah phak ei sual si men la ka chung tlik pah ka ti. Zeihmanh ki fihnak lei si loin ti kan tlaihchan taktak an chim bang ni si cu Pathian na chawnh tikah zeitik hmanh ah biadawh hmang i tim tuk hlah. Na lung sining te khan chim ko. Kannih cu an nalh bak in nalh kan i timi Pathian kha he tiah khan vancung khua i ummi cungnung bi liang bia laknak hrimhrim ah khan chim duhmi cu Bawipa ka paw fak timi te kha si. Ma cu te chim ding ah kha a von phili khet tlang vel vel tai. Si cu na lungtak ummi kha chim ko. An cohlan. Bible chungah a takin minung pahnih hrawng van chim piak lai. Abraham kha Pathian nih Sodom le Gomorrah ka hrawh lai ti lio ah Bawipa 50 um ahcun na hrawh lai maw tiah khan Bawipa kha a man a dek. Zei nih de eh 50 um ahcun ka hrawh lai lo. 50 in 40 in 30 in 20 in a ṭum chinchin nan theih ko cu maw? Cuka zawn ah Pathian dirhmun in kanmah lungput pan silo Abraham dai te um na Pathian ka si holh ve hlah ka duh le ka hrawh lai ka duh le hrawh lai lo rak chim ve hlah ti khawh si. Nain Abraham nih a halmi kha Pathian nih a cohlan. Wow. Pathian nih a man dek khawh ṭhiamṭhiam si ko hi. Pahnihnak Moses Israel mi pawl Egypt ram a hruai lio ah khan Pathian in Israel pawl a thinhun tuk caah ka hrawh dih lai ka thah dih lai tiah Moses sinah a chim. Moses nih Bawipa Egypt ram in na rak hruai i hi bantukin na hrawh dih ahcun miphun dang hna nih e an Pathian in hruai khawh lo caah thase ram ah a thah dih tiah na min lehlam a chiat lai cu. Cucaah Bawipa hrawh hlah ti len khan Moses nih khan a nawl ṭhan cu maw? Makha zaw nih a chimmi a sullam atu chanthar holh in ka chim si ahcun Bawipa na lung i sum deuh ti a sullam ai khat bakmi si. Minung Moses nin Pathian kha Mirang holh in cun calm down God ti ai khat cu i sum deuh i sum deuh tiah khan a timi ai khat a tak te si cu Pathian nih hrawh ai timi kha hrawh lo ding in Moses nih a nawl. Cu zawn ah Pathian in Moses holh hlah ka ser chommi le ka kan auh chommi nih hin dai te um ka duh le ka hrawh ko lai a ti bak lo Pathian in. Moses chimmi a cohlan ṭhiamṭhiam. Na Pathian hi na miphun hawi bantuk na nu na pa bantuk a si lo. Na chimmi vialte kha an ngaipiaktu Pathian a si. Hallelujah! Cucaah bia dawhdawh le bia nganpipi biafang big vocabulary pawl hi hmang i tim duh hlah. Na sining na lungtak te kha chim ko. Bawipa nih an cohlan. Kannih cu biafang dawhdawh in biafang nganpipi pawl hmangin Pathian kha nalh kan i timhnak cu bantuk in kan tuahnak nih hin kanmah le kanmah kha kan hlen i a donghnak ah cun kan sining zong kan chim ti lo, kan i thuhpi deuhdeuh, kan i thuhpi deuhdeuh ah a zaw deuhdeuh mi ah kan cang. Cucaah Pathian bochan nun, thlarau lawmhter nun ah hin Thlacam nun neimi, Bible rel nun neimi, thlacam nun ah hin Pathian sinah caan pek in thlacam mi phun khat, cun dong cah loin Pathian hi i chawn pengmi kha phun khat, phun hnih a um e ti ka van chim duh. Hi kong ah hiti ka van chim lai le a dang ka van kal cang lai. Zarhkhat voikhat lawng i pup tik caan silole thlacam caan te lawng i Pathian sinah thlacam i cuticun thlarau lei kal hna nai tim ahcun na chan chung vialte zeitik hmanh ah thlarau lei ah puitling na chuah bal lai lo. Thlacam caan, pup caan ti bantuk lawnglawng ah Pathian chawnh nai tim ahcun zeitik hmanh Pathian he nan i naih kho bal lai lo. A ruang cu na thlacam caan, nan i pup caan hi tawite si cu. Nazi 24 chungah thil dang na tuah caan pe a tam tuk cu. Thil dang na tuah caan vialte ah Pathian na philh i thla na cam caan lawngah Bawipa na ti ahcun na nun an ṭhangpi bal lai lo. Cucaah caan pek in thlacam a herh bantuk tein kan tlonlennak ah dong cah lo tein Pathian he chawn ve hna u sih. Hallelujah. Pathian na chawn deuhdeuh ah chawn ding thil tampi na nei te lai. Pathian na chawnh deuhdeuh ah an chawnh ve te lai i cu tikah Bawipa aw zong na theih deuhdeuh te lai. Bawipa aw na theih deuhdeuh ahcun Satan aw le Pathian aw thleidan zia na thiam cang lai. Na nunnak ah khuaruahhar Thiang Thlarau lamhruainak na hmuh chin te lai. A donghnak bik Thlarau a lawmhtertu nun a pathumnak cu zeizong vialte cungah lawmhnak bia a chimmi nun a neitu pawl nih Thlarau an lawmhter. Zeizong kip ah a ti, zeizong kip ah, zeizong vialte cungah Khrih Jesuh min in Pathian cu i lawm u a ti, thangṭhat u a ti. Zeizong vialte cungah Bawipa nih thangṭhat dingah lawmhnak bia chim a kan fial. Inn cawk tik caan lawng ah si lo, motor cawk ding caan lawng si lo, degree lak caan lawng si lo, nau neih caan lawng si lo, zeizong vialte cungah lawmhnak bia chim ding a si. Si lo maw? Bawipa, inn man ka pek khawh caah kai lawm tiah inn man na pek dih le cangka in lawmnak bia chim a phu maw phu lo? Nan chim ma? Cheukhat cu nan chim ti lo. Na duhmi vialte orhlei kehlei cucui khat ṭhup in bazar nan kai khawh i na rak chuah pah ah e Bawipa nangmah nin pei hi cawk khawh na ka pek cu ka lawm tiah lawmnak bia chim a phu ko lo maw? Nain mi cheukhat cu an chim ti lo. Chun nitlak rian na ṭuan i na rianṭuannak ah khongdennak accident zeihmanh tong loin motor na rak monghnak ah na rak cinnak ah accident ton lo te him tein inn na rak phan ṭhan. Na von luh le cangka inn chungah Bawipa kai lawm tiah chim a phu tuk cu. Bawipa ka lawm timi bia hi second pathum hmanh a rau lo. Bawipa ka lawm. Si lo maw? Cu tluk a fawimi hmanh kha ko zumtu tampi cu chimh kan i tim ti lo. A har lo a fawi te. Zei ruangah dah chim nai timh lo ti na philh ruangah si cu, chim nai timh lo ca si cu, thlarau lawmh nai timh lo ruangah si cu. A hau he nan lo cang. Damnak hmuh le cangka in a rak kir duh ti lomi thingmui zawn ah a neimi pakua bantuk in a si cang tlai cu. A fianmi nih cun bazar an kal zongah Bawipa ka lawm an ti. Motor cung an ṭhul le cangka in Bawipa ka lawm, nangmah thawngin hi motor ka cit khawh an ti. Rianṭuan an dih le cangka in rianṭuan a van phan le cangka in Bawipa ka lawm an ti. Nu le pa, u le nau, na mit na von au le cangka, na thawh le cangka in ti na chim hnga dingmi cu Bawipa nunnak thar na ka pek caah ka lawm timi bia rak si cu. Hi tluk thluachuah kan hmuh cangmi hmanh ah khan lawmhnak bia chim a hngalh rih lomi kan tam tuk. Tlawmpal tein a liam ciami kum 50 70 lio i kan Laimi sining he ai khat pahmi mission ka va kal lio i an hmanthlak tete pawl von zoh u si law zeitluk in thluachuah kan hmuh timi hi cuai von thlai ṭhan hna u si law a thar in Bawipa cungah lawmhnak thinlung kan ngeih ṭhan nak ah hmanthlak te kan von zoh ta lai maw? A von ready ko ka zum ko. Zaangfahnak te kan nau PowerPoint kha von ka tuah piak hmanh a ngah maw? Mission kan kal ka kalnak i hmanthlak tete pawl a liam ciami kum 70 100 lio ah kan Laimi sining zong cu bantuk tein a si. Le a har ngai. Atu ahcun zoh hmanh u, atu i American na umnak na sining le cuka i a hlan lio i kan Lai phung sining te na lam le an lam pawl maw ngah maw? Poi liam lo um lo zongah chikkhat se lo si. chimmi nan lam le tlangbo ka a langmi khua khan kan kal i thawng chim tikah khan caan caan ah motorcycle zong chim a ṭha lo tikah khan kan nih Laimi zong a liam ciami kum 70 sawm pariat zakhat lio ah kan rak sifak tuk ve kaw upa deuh pawl nan mitthlam ah nan khua cio kha van cuan ṭhan law zeitluk misifah in a rak kai kan si timi maw atu ah Pathian nih thluachuah a kan pekmi khuaruahhar ngakchia pawl an nih puan an thil thuam thil an nei lo cu sakmi pawl an si an sifak ngai. Ngakchia ca kan ṭha ken lo le ထောင်ကျော်လောက်ရှိပါတယ်။အဖက်ဖက်က အင်မတန်မှနှိမ့်ကျနေတဲ့ဒီ ဟေကိုရမရှိချူစကိုင်းတိုင်း ဆရာတွေအများကြီးရှိသေးတယ်။ဒီနေရာမှာလည်းပဲပြန်လည်ပြီးတော့ဧဝံဂေလိထိုးဖောက်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့်တော်လည်းကောင်းအနောက်ဘက်ကဘက်ကနေပြီးတော့ဆက်လက်ပါဝင်ပေးကြပါ ချင်းချွတ်လိုက်ပြီး အားလုံးကျေးဇူးတင်တဲ့ရောက်တဲ့မြတ်ကဖြစ်ပါစေ။တင်းတော်မှာလည်းခေါင်းဆောင်ရှိတယ်။အဲ့တော့ခေါင်းဆောင် mi coka salo innpi si နောက်ကိုလိုက်လာ innpi ah tappi mei a um i khuasik tuk caah khan an khua thawngṭha chim nak nawl hal pan khuabawi pawl a lu deuh pawl zaangfang van nawl cucu tiva kan tannak khuate pawl kha bantuk bawa in Laimi hi Bawipa nih a kan cawisang. Laimi zeitluk kan rak sifal bal timi nan theih cio ko lai ka zum ko. Hlan lio ah hin Laimi pawl zong kan miphun zong kha bantuk inn deuh lo te kan rak si cu mu. Tu Laitlang ah cun khuaruah bak inn ṭha lo te si cang hi. Sakan 20 hrawng lawng van tang cang lai van zoh ta lo. ဖြူရောင်ကနေပြီးတော့ Angki thlen awk an nei lo, an nih cu an i thleng bal lo. A dang a thar an hmuh hlan lo chung kha an thleng ti lo. Ti zong an i kholh lem lo, a thla thla bang an um. Kei zong ni sarih chung ti ka va kholh ve lo ka va phan ah. Ti a har tuk ve le. Muṭhai kan pek lai. Kan an i lawm tuk. Caw kan thah piak, vok kan that piak, rawl kan dak, hnipuan kan phawt, skin hin pawl kha kan phawt hna i an lunglawm taktak si. Le hmanthlak te pawl maw tawite lawng salai kangki a nakmi kha vawlei khun a khuh dih le ka nupi ka kuah lem hi hmanthlak hi a mitthli tla ve. A ze dawr ah kan cawk piakmi angki tharpi cu na hnawm te dih hi ta ti le thawngṭha bia ngaih ding ah an rak ra. Ngakchia tete pawl an si rih, kum hra hlei kha pawl he hlan lio i lai lei kan lai lio khi lai lei a hlan lio i kan rak um ning bantuk a lo ko lo maw? Upa deuh pawl nan theih deuh ko lai cu. Hihi tappi pawng ah si lo maw, innpi ah kha kan ih le khan khuasik deuh deuh khan mei kha kan ti hna le nazi pahnih voi kha cu kan tho lengmang a hau. Special hihi an biakinn ka chim duhmi cu an ihkhun le na ihkhun, an biakinn le na biakinn hi von tah tuah si lo maw? An hnipuan nan hnipuan, an ṭhutdan nan ṭhutdan pawl hi von tah hmanh. Khuaruahhar bak aw Laimi hi Bawipa nih a kan cawisan cu. Hruk awk phanah ma an nei lo, nang cu hruk cawk lo na nei hi khuaruahhar bak. Cun Pathian zaangfahnak thawng Laimi zohhmanh u, atu i a tak bak hi nan biakinn pi hi zeitluk a ṭha. Vawlei cungah hin professional kan ti lai maw, a ṭha takmi system pawl pe kan hmang cang cu. A liam ciami kum zeimalo zah lio kan nih Laimi kan rak sifak tuk ko. Zohhmanh nan ṭhutdan le an ṭhutdan pawl he ka chim duhmi cu thluachuah kan co tuk ka ti duhnak kha a si. Pathian sangfahnak in minung 80 leng lo mission trip ka van kal lio ah khan Bawipa dawnnak an thei tipil an inmi kha a si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Ko ka nau, na thluachuahnak hi von rel ṭhan. Bawipa nih khuaruahhar in lung le thing lak i a rak nunmi miphun kan rak si. Mirang pawl hmang in Laitlang ah a liam ciami kum za lenglo lio a rak kan kawl. A khamnak thawngṭha a kan theihter. Cu a nungmi thawngṭha Pathian bia nih Khrih thawngin Laimi hi minung ah kan rak chuah. Pathian nih rak kan kawl hlah sehlaw nihin tiang a tlau rih dingmi kan si khawh. Laitlang ah sui a chuak lo, ngun a chuak lo, lungvar a chuak lo, saipiu a ṭha lo, muimiu a ṭha lo. Hmanhsehlaw Bawipa nih a kan cawisan ciammam i ram ṭha a kan cawisan. Khuaruahhar bakin nai zuam ruangah si lo, na fim ruangah si lo, keimah nakin na hngalh deuh lai hi kong ah hin. Kan fimnak kan thiamnak tel loin khuaruahhar in atu ah thluachuah kan co. Kan sak lomi inn ṭha pi ah kan um khawh cang. Kan cawh lomi lam ṭha kan kal salo maw? Kan cin lomi thlaici thar thar thaw thaw kan ei khawh cang. Kan sak lomi, kan tuh lomi, kan cawh lomi ti mi nih thluachuah hmumi kha kan nih cu fawi tein kan rak ei. Cu tluk thluachuah a co cang hnu hmanh ah khan nihin ni tiang lawmhnak bia chim a hngalh rih lomi Kawl holh ka van hlan si ahcun phayau soga re Khrian i miai ve. Lawmh hngalh lomi biadang ka chim si ahcun Jesu ka ne Khrian duhmi co le cangka in Pathian philh colh. Minute pathum ah ka bia ka van dihter cang lai. Damnak hmuh le cangka in pakua thingmui zawn ah a neimi cu an kir ti lo Jesuh an philh colh ko. Pakhat pa lawng kha Bawipa thawng in ka dam ti a rak kir. Jesuh nih chimmi bia ah na zawtnak an damter cang a ti. Sile khua ka ruat zia Bawipa a dang pakua te an kal lio ahcun an dam lo maw a thiang ti pe na hmasa ṭung i a hnu ah pakhat lawng pe na zumhnak nih na zawn ah damter na ti ṭhan a dang te zeitin tiah caan saupi ka rak buaipi mah kong ah khan a hnu ah ka van fianmi cu a dang pakua cu an duhmi an co le cangka in Pathian Bawipa kha an philh i an kal an kal lio ah cu a thian nain an dam taktak lo a hnu ah a rak puang ṭhan khawh a si ko cu Si lo maw? Dam thai si lo cu khakha. Chikkhat te an dam i tlawmpal ah an zawtnak kha a rak puang ṭha. Nain pakhat pa a rak kirmi pa cu Bawipa thawng in damnak ka hmuh ti a hngalh caah a rak kir ruangah khan khuaruahhar a chan chung vialte ah damnak tak a hmuh. Thinlung damnak a hmuh, taksa damnak a hmuh. Nihin ni ah Khrihfa tampi atu ah von zoh law American phan na duh na timi na thluachuah co na duhmi na co cang. Inn cawk ka duh na ti na cawk khawh cang. Motor ka duh na ti na cawk khawh cang. Hnipuan ka duh na ti na duhmi vialte Bawipa nih an pek i thluachuah ah ah hi tluk in rel cawk lo thluachuah kan co hmanh ah cheukhat cu Bawipa a lawmhnak bia chim hngalh lo i an philh ruangah pei na dam taktak lonak si cu. Cu lakah Bawipa thawngin a si tiah a fianmi paohpaoh nih cun zungput an ṭhut zongah Bawipa kaa lawm an ti. Ti an khawl zongah Bawipa kaa lawm an ti. Ko ka nau lawmhnak bia chim zia na thiam cun minute pakhat te ka van i cawnpiak ta lai. Zingka na van tho lai, na phone zong zo duh rih hlah, a hau lem lo. Na nupi na pasal on chon duh rih hlah, na kal pa aw Bawipa nihin hi damnak na ka pek ca kai lawm van ti law, zupui na kal ko lai ka theih ko cu maw thawh le cangka cun pawng na van kal pa hmanh ah e Bawipa nangmah thawng pawng kal kho kai lawm van ti hmanh ti na von phuin pa khan Bawipa hi tilum tikik te nangmah thawng ka hmuh tiah lawmnak bia von chim hmanh. Tlawmpal ah zungpun restroom na van dih tikah coka le na va kal te lai e Bawipa hi khukar bi hman khon ah na ka pek ca kai lawm van ti hmanh yi khe te ta hman khon na ka pek ca kai lawm van ti hmanh bel cungah um cungah microwave cungah thutdan cungah kheng cungah na comi thluachuah vialte cungah pakhat nu pakhat cungah kut chuan law lawmnak bia chim hmanh. Nazi minute 30 man ah coka in na chuak kho lai lo. Hi tluk in ṭhutdan ṭha nan co cang, TV ṭha nan co cang, nipuan ṭha thluachuah tampi nan comi hmanh ah khan nihin tiang ah lawmhnak bia chim na hngalh rih lo ca pe na lungthin a zawtnak si cu. Bawipa na lawmter lo ruangah pe thlarau a ngai na chiatter caah pe nang zong naa lawm khawh lonak si cu. Damnak tak hi Khrih chung lawnglawng ah khin a um ee. A harmi thil si lo, na duh ahcun a ngah ko. Kan hakaw hi 2001 ihsin zan Tahan Kalaymyo ka um lio ah khan zan i a zuangmi te a lut. 2001 in 2012 tiang kan hakaw a rawk. Hnai a chuak, a luang, fihnung um tuk, a fak tuk, operation tuah ding ah phaisa ka nei lo. 2001 in 2012 tiang. Pathian zaangfahnak thawngin 2012 hnu ah zeizong vialte cungah lawmnak bia chim ding timi Bawipa nih a van ka cawnpiak i cu ni sin thawk in Bawipa sam na pek caah kaa lawm ka ti. Mitmu khawhnak mit na ka pek caah kaa lawm ka ti. Ka mit ca, ka hnar ca, rimhnim khawhnak, thawchuah khawhnak, ka lei le ka, ka kut ka ke, ka chungril vialte caah lawmnak bia ka chim. Ka hnakaw hi khatalei hnakaw hi a dam lo, a zaw, a fak tuk, hnai chuak, fihnung tuk. Sihmanhsehlaw Bawipa hika lei a dam rih caah kaa lawm ka ti. Ka rak kar hlan i thlali a rauh hnu ah ka nupi nih a van ka zohpiak ṭhan i ka va na na kaw cu zeidah a lo kan zohpiak lai ti le a van zoh tikah zeitik lio a dam ka hngalh lo. Origin ne bantuk tein kehlei bantuk te a rak dam cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Lawmnak bia na chimh deuhdeuh ah chim awk tampi na theih deuhdeuh te lai. Zan khat cu Bawipa Bawipa nih a ka auh i nazi 12 le cheu hrawng ah zia ka fa nihin ni tiang hi tluk in thawngṭha chimh khawhnak thluachuah na ka pek i Billy Graham nih thawngṭha a chimh bantuk in Reverend Dr. Hre Kio nih na chimmi thawngṭha nang zong chim khawhnak kan pek ko zia atu tiang ka cungah naa lawm kho rih lo a ka ti. Pathian rian ka ṭuan ka thlarauhnak ah kei nih cun Bawipa ani thlen piak ko, thlarau toih piak ko khi ka duhnak lawng te ka rak hal peng i a ka pek ciami hmanh ah lawmnak bia chim ka hngalh lo. Mitthli tlak in khupbil in cu zan ihsin thok in nihin ni tiang Bawipa kha bantuk hi bantuk cangter ko timi thla ka cam lem ti lo. Bawipa na thawngṭha chim khawhnak thluachuah na ka pek caah kai lawm ka ti. Khuaruahhar bak in lawmnak bia lawng te ka chim tikah chim awk a tampi a ka pek chinchin. Minung pakhat te thawngṭha ka chim khawhmi cungah Bawipa kai lawm ka ti tikah minung pahra hmai ah chim khawhnak a ka pek. Minung pahra sin ka chim khawh caah minung 100 sinah chim khawhnak a ka pek. Minung 100 sinah lawmnak bia ka chim tikah minung a thawngthawng a ka pek cang. Atu cu vawleipi ah a tingting hmai ah thawngṭha chim khawhnak Bawipa nih thluachuah a ka pek cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka u ka nau, naa ngaichih pal lai lo. Tuchun ni Pathian bia a theimi kan dihlak cungah Bawipa nih fiannak in pek seh law Thlarau a lawmtertu nun taktak ngeih khawhnak ding caah Thiang Thlarau nih a thar lam in hruai ko seh. Ka lawm.